Ngapo pahit ni? Kelep ni pisang ini. Ih, dah. Bang, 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 tolong jaga ibuan. Ngapo? Masukan. Masukan? Ya sudah, kau tunggu dulu ya. Aku nak ngubah setelan dulu. Emang ngaruh, Bang? Ngaruh lah, basing-basing. Kemarin netizen kagek. Mano wong? Itu nah, Bang. Ya, aing macan. Kayak aku dewek. Kalu betigo, trio macan. Dengan siapo di mano? Aku sopan, bukan melok acara kuis. Kau nanyo cak itu. Ya sudah, cak mano caronyo agar kau keluar dari badan buruk ini? Nak keluar baik-baik, apo nak kau pakso? Baik-baik, baik. Jadi cak mano caronyo? Ajak aku makan di @pondokteacher.prg. Itu sopan. Ngapo pacak sopan tu? Gilo ni.